La somme de ta parole est la vérité. Psaume 119, 160. J'ai de la joie en ta parole comme un homme qui trouve un grand butin. Psaume 119. Jésus nous dit, sondez les Écritures, ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Jean 5, 39. Nous devons admettre que la Bible ne contient aucune erreur. La seule option rationnelle étant de nous fier à son autorité. Jésus est le créateur de l'univers. Il a payé le prix pour toutes nos offenses envers Dieu. Réalisons que nous obtiendrons la vie éternelle que si nous recevons son pardon et si nous lui donnons sa juste place dans notre vie. N'ayons pas peur du mépris et du ridicule que notre engagement susciterait lorsque nous mettrons au courant nos amis, notre famille sur nos choix. N'hésitons pas. N'ayons pas ce sentiment étrange de confusion que le diable veut mettre dans notre esprit. Et sachons bien que ce quoi nous avons à faire, c'est tout simplement notre orgueil qui nous empêche de nous investir, de témoigner de notre foi. Il faut prier et demander à Dieu de nous ôter cette résistance et de faire de nous des disciples de Christ. Même si nous prions et nous n'avons pas de réponse apparente, sachons que nous prendrons peu à peu conscience que Jésus-Christ ne s'impose à personne, même si on le lui demande. C'est à nous de faire preuve d'humilité, d'accueillir en nous, de l'accueillir. Et c'est ce que nous pouvons faire. Reconnaître Jésus comme notre Seigneur et notre Sauveur. Et notre peur du ridicule pourra disparaître petit à petit. Et ainsi nous pourrons commencer à partager nos découvertes de la vérité spirituelle avec les personnes, notre entourage que nous rencontrerons. Jésus est notre Seigneur et notre Sauveur. Notre joie ne peut qu'augmenter au fil des années où nous continuons la marche avec lui, où nous continuons à marcher guidés par sa parole, fidèles à ses promesses. Jésus ne nous abandonnera pas. Soyons fermes dans notre foi, n'ayons crainte des moqueries, des contradictions, des méchants, car devant la force de notre foi, ils fondront comme neige au soleil, comme l'argile, face aux rayons du soleil à son zénith.